أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد مسلما جماعة إخلاصي مقصود أحكام تجاوزته مسلما مقويت ديجي نوب يدوانا معبر الوحابة. Община мусульман. Есть в году два важных события, которые мы празднуем наиболее торжественно. И сегодня один из этих дней. تدي مزاقو دنيا مسلمة تيتم نوبة قرمان عيد العشاقة عيد نمز زداج زخوزبجهم قرمان اليوج. Не мы одни, но и все мусульмане мира, вся умма сегодня празднуют Курбан Байрам, вместе совершают праздничную молитву и приносят жертву те, у кого есть такая возможность. نوبة لما هو الحج مما كنا خش حياة صبحاتم حج جنوب علي خشمي نوبة لما كنت يكو عيبة تخش حال يادج. Сегодняшний день считается главным днем хаджа. Наши братья, отбывшие святые места для совершения паломничества, сегодня выполняют главные ритуалы хаджа. متجزي جبي سجنامي حج جبان شاهم يشبي أبساكر زرا غابا وانا ماكر الله تعالى قريتا هذا هم يشش الحجة نازم يماكو كجاهر هذا هم يشش يجبستو عيد نماز جاد هذا هم يشش قولنا توجنو. Те, кто остался дома, тоже не отделены и подобно тем, кто в хаджи, им также предоставлены возможности для поклонения и увеличения награды у Аллаха. Среди них прошедшие 10 дней Зульхиджа, среди них этот наш праздник, наше жертвоприношение, которое нам предстоит совершить. زيجوبا يسجهم يا رجل نجرها من خشحة الدر قرمان وجنرا جي عليه الصلاة والسلام قرمان عيد معكم قرمان وجن ودو الله تعالى قوي تعبتكم ولا جنوب قرمان بخم شغل الكوالي شو مخمت قوي بجا الله تعالى من دي جبنوس. Лучшим деянием для тех, кто остался дома, является жертвоприношение. Благородный посланник, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: день праздника Курбан не совершит человек более любимого деяния для Аллаха, чем жертвоприношение. И прежде чем кровь жертвенного животного достигнет земли, это дойдет до Всевышнего Аллаха. حديث مرم أوضح قرمان ميكم شاد الدر قرمان ميكم شاد خش فرضي تتسكم وقنرا أيش تشون كتوانرا دا الله تعالى ينافهم شاد زرقات شاد قد عكوانرا أبيش ناغر ديكم زريسر قطي شانرا أدريكم شهر سوري وقت ورا. Данный хадис проясняет истинную цель Курбана. Основа жертвоприношения заключается не в том, чтобы люди поели мясо, и не в пролитии крови на землю, а в демонстрации решимости подчиниться воле Всевышнего Аллаха и проявлению богобоязненности, а все другие составляющие второстепенны. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم جاءت حجكم والله مدينة سنور أبهم ياسري طريدين السنور في قد جنغراش. Говорит Всевышний Аллах: не дойдет до Аллаха ни их мясо, ни их кровь, а дойдет лишь ваша богобоязненность. نجد شيء سمعنا هذا الترك ودراك العشش فنجم يكون شنا خش حد دين بر بوغد رحنا تدي حادث وبنرا بديار الدرا ولما يكون شنا دين بر بجد كدرا هذا ديج عدم أنا قد رحنا بنرا. Во время Рамадана мы часто возвращались к такому суждению, что смысл поста не в мучениях для желудка, а в совершенствовании нрава. Вот и сейчас мы говорим, что смысл Курбана не в насыщении желудка мясом, а в демонстрации покорности Всевышнему Аллаху. تجاوز لو كنت نوبة كنت نقرمان يا شيء كبصر يا غابت يا زنقم قرمان نقص بلاغ بدي يا شحمي خزاقت قرمان الجماعة حجوا يا أخوانا يا أخوان مشكور زراف مانا. Как бы обидно это ни звучало, сегодня многие игнорируют суть Курбана. У некоторых с приближением Курбана в голове только одна мысль: как бы побыстрее получить свою долю мяса и в волю поесть, и каким образом хранить остатки мяса. أبغى خد زقي جامتي وباوس الدعوة قوف أبغى خد قربان بخمين بشيري مقامي قافة أوف
أبغى كتشو قرمان لنا شاوجامي داوي عوجامي صونا خابر على حجنا عليها زريقة بوه. В силу этого возникают конфликты из-за выхода мяса. И даже не важно, достигло ли необходимого возраста животное или нет. Даже им нет дела до того, как и в какое время и где забито жертвенное животное, лишь бы получить на руки свою долю мяса. أوزيك ورضا بزوجكم ودفع مسلم الله تعالى رزي يجري المدري همشى غطر بسوري وقاروحة. Но тот мусульманин, который искренне подходит к делу, добивается довольства Аллаха и помимо этого получает все то, из-за чего другие подвергли себя унижению. سمنجنات قرمان قجابة وخاردي وقد عججني قرآن ومخ أقوم شرب زريكاسر. Община мусульман, если мы вернемся к истокам возникновения праздника жертвоприношения, становится понятным и его цель. بيغمبر هم ياد وياد إبراهيم عليه السلام يتحكم يوم باوشتا فتدو يحاول على إسماعيل في وباو قبلما قرمان وعنبك حنو ونعفر وكجال. Прародитель всех пророков Ибрахим, алейхиссалям, был испытан из-за своей сильной любви к сыну Исмаилу, получив приказ принести его в жертву Господу. إبراهيم عليه السلام وحنافر غزجون من البنت زريار الله تعالى والشديجا ونافر كير ونافر شابجة وزري خججري نبي بجا أشكا وجغاري وجنو نافر وحجاب داري عدكا جداكا وقدخونا. Но как только Аллах увидел твердое намерение Ибрахима, алейхиссалям, выполнить волю Творца, Господь заменил это свое строгое повеление на более мягкое и заменил его сына на жертвенное животное. Этот обычай дошел и до нас. قرآن مش حاصل سجاد عليه الصلاة والسلام سيوبشن في أدش وإبراهيم خابز وفقنا جياب. В чем смысл этого жертвоприношения? Спросили у посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Это наследие нашего праотца Ибрахима, ответил благородный посланник, саллаллаху алейхи вассалям. إذا تغير عشاء الله من يكون شر أنا جرد الحين سريجي ديكم سسمي تعيد معكم سوي الله حمدكش قبل وضع حمديك يقول منري وكفوك لجماعة حمدك ولا جاري قبل معكم حمدك ولا جنريجي إذا غطاك بشكونا غلط وزمشا غلط ودخلوا الله حمسوري دنيا بس. Да примет Аллах наш курбан, все наши благодеяния за прошедшие и грядущие дни. Просим у Аллаха дожить до следующего года с крепкой верой и в добром здравии. Аминь. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد.